пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелле. Кӑшӑллӑ вирус тенине ытла та нумай илтнипе ҫынсем хӑнӑхса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ, хӑрама та пӑрахрӑмӑр унран текелеҫҫӗ. Анчах сыхлӑха самантлӑха та ҫухатма юрамасть. Иртсе пыракан эрнере Чӑваш Енре 90 ҫыннӑн вирус пуррине тупса палӑртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ӑна эрнекун республика ертӳҫи Олег Николаев ирттерчӗ. Чирпе аптракансен йышӗ чакмасть-ха. Ҫакна май сыхлӑх йӗрки паянхи кун та ҫирӗп пулмалла, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Раҫҫей Президенчӗ пандемипе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли виҫӗ тапхӑр пирки пӗлтернӗччӗ. Пирӗн хальлӗхе ҫак йӗркене пӑрахӑҫлама иртерех-ха. Республикӑра лару-тӑру улшӑнманнине кура оперативлӑ штаб пайташӗсем муниципалитетсене рейдсемпе тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак ӗҫсем тепӗр хутчен сыхлӑх йӗркине аса илтерсе кашни ҫынна яваплӑрах пулма хистеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулин те сывалакансен шучӗ ӳсет. Паянхи куна чирпе кӗрешме сыватмӑшсенче 1547 койка-вырӑн уйӑрнӑ. Чир ҫаклатнисенчен 29 ҫын йывӑр аптрать. Вӗсем паянхи кун ӳпкине вӗртермелли аппаратпа сывлаҫҫӗ. Чир-чӗр ҫамрӑксене те шеллемест, ачасене те. Сывлӑх сыхлав министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх паянхи куна ҫул ҫитменнисем 36 чир авӑрне ҫакланнӑ. Ларура ҫавӑн пекех Ҫимӗк уявӗ пирки тепӗр хут сӑмах пуҫарчӗҫ. Уявра тӑвансене, ҫывӑх ҫынсене килте асӑнма сӗнеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнине сиплеме Шупашкарта кӑна мар, республикӑри ытти хуласенче те вырӑнсем хатӗрленӗ. Чӑн малтан, паллах, чирлекенсем чи нумай тупса палӑртнӑ ҫӗрте. Етӗрне районӗн тӗп больницинче вӗсем валли 70 вырӑн пур. Кунта етӗрнесене кӑна мар, кӳршӗ районсене те йышӑнӗҫ. Етӗрне районӗнче 10 кун каялла коронавирус чирне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ҫирӗп йӗрке йышӑнчӗ. Ҫакӑ муниципалитетра кӗске хушӑра чирлисен йышӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Кунта икӗ эрнене лавккасемпе урамри суту-илӳ вырӑнӗсене хупрӗҫ. Ӗҫлекеннисене дезинфекци ирттерме хушрӗҫ. Ҫынсен те кунта маскӑсемпе ҫеҫ кӗме юрать. Района кӗрекен ҫулсене постсем вырнаҫтарчӗҫ. Йӗркене 28 мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслесех тӑрать. Вӗсем кашни кун суту-илӳ точкисене тухса ҫӳреҫҫӗ, маска тӑхӑнас йӗркене тӗрӗслеҫҫӗ. Халӑх хушшинче ӑнлантару ӗҫне ирттернӗ. Районти 86 объект, суту-илӳ, промышленность предприятийӗсем, пулӑшу сфери ӗҫне чарнӑ. Етӗрне хулине кӗрес умӗн Никольски ялӗ ҫумӗнче тата хулан сулахай енчи Сӑр кӗперӗ умӗнче тӗрӗслевпе пропуск пункчӗсене вырнаҫтарнӑ. Унта ГИБДД, ОМОН тата район администрацийӗн сотрудникӗсем дежурствӑра тӑраҫҫӗ. Майӑн 27-мӗшӗнчен пуҫласа июнӗн 3-мӗшӗччен ытти хуласенчен килнӗ 19 ҫынна изоляци йӗркине тытмалли ҫинчен асӑрхаттару панӑ. Ҫавӑн пекех хулара тата районта санитарипе эпидемиологи нормисене пӑснишӗн административлӑ яваплӑх тыттармалли ҫынсен 69 протокол ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне урамсене, обществӑлла тата картиш территорийӗсене, ача-пӑча площадкисене, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, автобус чарӑнӑвӗсене дезинфекци хатӗрӗсемпе имҫамлаҫҫӗ. Районта 193 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Вӗсенчен 144-шӗ сывалнӑ. Кунсеренех амак ҫаклатнӑ ҫынсен хисепӗ чакса, сывалнисен шучӗ ӳссех пырать-мӗн. Апла пулин те хальлӗхе районта ҫирӗп йӗрке сыхланса юлать. Ҫимӗк ҫитнӗ май кашни масар ҫинче яваплисем пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫак кунсенче масар ҫине ҫын пытарма ҫеҫ кайма юрать. Ҫапла ку эрне вӗҫӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Ҫимӗк уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анчах кӑҫал пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынсене ытти чухнехи пек ҫӑва ҫине кайса асӑнма май пулмӗ. Палӑртнӑ кунсенче республикӑри масарсем хупӑ пулӗҫ. Ҫак йӗркене Роспотребнадзор уйрӑмӗн ӗҫченӗсем кӑшӑллӑ вируса алхасма чарас тӗллевпе сӗннӗ. Ҫимӗк кунӗ православи тӗнне ӗненекенсемшӗн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫулсеренех ял-йыша, тӑвансене, пӗлӗшсене пӗр ҫӗре, масар ҫине пухаканччӗ. Ҫавӑнпах ҫынсем аякран тӑван ялӗсене васкатчӗҫ. Анчах кӑҫал кӑшӑллӑ вируса пула ҫак хӑнӑхнӑ йӑларан пӑрӑнма тивет. Ку масар ҫинче нумай халӑх пухӑннипе, ҫавӑн пекех унта санитари йӗркисене пӑхӑнма май ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Кӗҫех Троица праҫникӗ ҫывхарать. Республикӑра коронавирус чирӗ пур пирки ҫӑвасене, чиркӳсене каяс марччӗ. Сывлӑха упрамалла, ҫынсем нумай пухӑннӑ вырӑнсене каймалла мар. Республикӑра коронавирус чирӗ халӗ чакмасть-ха. Ҫак мелсене пӑхӑнса тӑрсан республикӑри лару-тӑру лайӑхланасса шанатпӑр. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӑвансене, юлташсене кӑҫал килте асӑнни вырӑнлӑрах пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫимӗк кунӗсенче республикӑри 944 масара, халӑх йышлӑ пухӑнакан асӑну вырӑнӗсене, чиркӳсемпе кӗлӗ ҫурчӗсене хупаҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулни, сывлӑха упрани пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнмаллах. Юнкун Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне Варнавӑна ҫӗр ҫинчи юлашки ҫула ӑсатрӑмӑр. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн вӑл тунтикун ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вилсе кайрӗ. Митрополитпа Шупашкарти Таса Татьяна чиркӗвӗнче сывпуллашрӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополийӗн ертӳҫи Варнава Рязань тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ те, аслашшӗ те, ытти ҫывӑх тӑванӗсем те Турӑ ӗҫне парӑннӑ ҫынсем пулнӑ, чиркӳре тӑрӑшнӑ. Шупашкара киличчен Варнава 15 ҫул ытла Сергий Троица лаврӗнче пулнӑ. 1976 ҫултанпа Чӑваш Енре. Вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта 44 ҫулта республикӑра ҫӗршер чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ. Юхӑнса кайнӑ ҫичӗ мӑнастире чун кӗртнӗ. Шупашкарта православи тӗнне вӗрентекен шкул уҫнӑ. Ҫак тапхӑрта Библи кӗнекисене пӗтӗмпех чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӳлти патшалӑхӑн хуҫи патне 89 ҫулта кайрӗ Варнава митрополит. Халӗ вӑл ҫӗршыври чи аслӑ архиерейсенчен пӗриччӗ. Турӑ вӗрентнине халӑх патне ҫитерес тесе ырми-канми тӑрӑшатчӗ. Ҫакна Мускав тата Пӗтӗм Раҫҫей патриархӗ Кирилл та хӑй хурланни ҫинчен пӗлтерсе уйрӑммӑн палӑртнӑ. Митрополитпа сывпуллашнӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев Варнавӑна тӗрлӗ халӑх ҫыннисем, тӗрлӗ тӗнпе пурӑнакансем хисепленине, юратнине каларӗ. Вӑл тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентетчӗ, аслисене те, ҫамрӑксене те. Пурин валли те тивӗҫлӗ сӑмах тупма пӗлетчӗ, яланах канаш паратчӗ. Чиркӗве ҫӳрекенсен чунне лӑпкӑлӑх кӳретчӗ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех ҫаплаччӗ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров Раҫҫейӗн Федераци Канашӗ те чунтан хурланнине пӗлтерчӗ. Митрополитӑмӑр паянччен упрама тӑрӑшнӑ тӑнӑҫлӑха, Турра, ҫынсене юратнине, ҫак хаклӑран та хаклӑ туйӑмсене пирӗн пурин те типтерлӗн сыхламалла, малалла тӑсмалла. Варнава тӗслӗхӗпе тӗрӗс те ҫирӗп кӑмӑллӑ пулмалла. Николай Федоров унӑн ӗҫӗсем Турра та, ҫынсене те юрӑхлӑ иккенни пирки иккӗленмелли те ҫук терӗ. 20 ҫула яхӑн пӗрле тӑрӑшса тунӑ чи сумлӑ ӗҫсенчен пӗри – чиркӳ ҫулӗ. Вӑл Шупашкарӑн икӗ пайне ҫыхӑнтаракан кӗпер кӑна мар. Ҫынсене чунлӑх, тасалӑх, ӗненӳ пиллекен аслӑ ҫул. Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑйне Варнава митрополит тепӗр чухне ҫирӗп сӑмах каласа вӗрентнине аса илет. Ҫав вӑхӑтрах ырӑлӑхӗ вара унӑн иксӗлмиччӗ, тет. Халӑхра чунлӑх, этем чунӗнче вара килӗшӳ те тӑнӑҫлӑх пултӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ Варнава митрополит. Вӑл ҫывӑх ҫынсене кӑна мар, пурне те юратма вӗрентетчӗ. Вара ыттисем те сире ырӑпа кӑна асӑнӗҫ, юратса пурӑнӗҫ, тетчӗ. Чиркӳ патшалӑх тытӑмне кӗмест паллах. Анчах ӗненӳ вӑл этем ӑсӗн, унӑн чунӗн чаракӗ те, ырӑ ӗҫсем тума хевте паракан хӑват та. Ҫакна пӗлсе, шанса пурӑнма пиллетчӗ Варнава. Патшалӑх та хакланӑ ку ӗҫе. Варнава митрополита Раҫҫей тата Чӑваш Ен орден медалӗпе чысланӑ. Шупашкарти чиркӳ ҫулне тӑвас ӗҫе пысӑк витӗм кӳнӗшӗн Раҫҫей патшалӑх премийӗ те панӑ ӑна. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ медале чи малтан илме тивӗҫнӗ ҫынсенчен пӗри. Чӑваш Ен тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни. Сывпуллашу Святуй Татьяна чиркӗвӗнче иртрӗ. Ӑна та митрополит пилӗпе тунӑ. Варнава ӳтне Шупашкарта Радонежри Сергий ячӗпе ҫӗклекен чиркӳ ҫывӑхӗнче пытарчӗҫ. Тем пекех ӗмӗтленетчӗ вӑл ҫак Турӑ ҫурчӗ уҫӑлнине курма. Митрополитӑмӑр ӑна ҫӗр ҫинчен кураймарӗ, ҫӳлти патшалӑхран курса савӑнӗ-ха. Митрополитпа сывпуллашнӑ май ҫынсем ҫӗнӗ чиркӗве хӑвӑртрах туса пӗтерме пулӑшма шантарчӗҫ. Малалла каятпӑр. Шупашкарти индустри паркӗсен проектне пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 470 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Инвесторсене кунта паха майсем туса панӑ. Лаптӑксене шывпа, газпа тата электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Кунта тӗпленнӗ усламҫӑсемпе республика ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Шупашкарти индустри паркӗн пӗрремӗш лапамне 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Вӑл 23 гектар ытларах йышӑнать. Паян кунта электричество, шыв, газ ҫитернӗ, асфальт ҫул, тротуар тунӑ. Парк резиденчӗсем хальлӗхе саккӑрӑн 346 ӗҫ вырӑн йӗркеленӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Каскад наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ 1991-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Электротехника тата машиностроени хатӗрӗсене кӑларать. Пӗчӗк вольтлӑ хатӗрсене транспорт, хими, апат-ҫимӗҫ тата нефтьпе газ промышленноҫӗнче усӑ. усӑ кураҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ лаптӑксене йышӑнса ӗҫе йӗркелесе янӑранпа продукци калӑпӑшӗ те ӳсрӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те пысӑкланчӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркелеме май килнине пӗлтерет пӗрлешӳ тӗп директорӗ Александр Телешев. Эпир куратпӑр ӗнтӗ предпринимательсем хӑйсен производство объекчӗсене ҫакӑнта ҫӑмӑллӑнрах йӗркелеме пултараҫҫӗ. Анчах та калас пулать, ҫак ҫӑмӑллӑхсем пур пулин те пӑртак кӑлтӑксем те пур. Ытларах предпринимательсем, тен, патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ пулӑшу мӗнле пуррисем пирки пӗлсех тӑмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вот паянхи кун тӗрлӗ енлӗ ресурс илсе тӑрас чухне кашни ресурс организаципех хӑйӗнпе калаҫнинчен, вӗсемпе ӗҫленинчен те ман шутпа пӑртак кансӗрлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та вот ҫывӑх вӑхӑтра эпир ӗнтӗ управляющи компани туса кашни инвесторпе ӗҫлесе ҫак япаласене ӗнтӗ пурнӑҫра урӑхла йӗркелесе пырас тӗллев лартнӑ хамӑр ума. Индустри паркӗн иккӗмӗш пайӗнче 16 резидентран 12-шӗ ҫӗр лаптӑкӗсене йышӑннӑ. Производство йӗркелеме вӗсем пӗтӗмпе 60 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. 26 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Хальлӗхе кунта газпа электричество ыйтӑвӗ ҫивӗч пулин те ҫитес вӑхӑтра вӗсене татса памалла. Вара кунта вырнаҫнӑ предприятисем те тулли хӑватпа ӗҫлесе кайӗҫ. Темӗн те туса кӑларӗҫ кунта. Ҫурт витмелли хатӗрсем, виҫӗ виҫеллӗ хӳмесем, чӳречесемпе пусмасем тата строительствӑра усӑ куракан ытти япаласем те, шывра ишекен ҫуртсем те ӑсталама палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика ертӳҫи Олег Николаев резидентсем тунӑ ӗҫсемпе тата вӗсен тӗллевӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн усламҫӑсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшас тесе ҫӗнӗ йышӑнусем тӑвассине пӗлтерчӗ. Яланхиллех каланӑ сӑмаха ҫирӗплетсе Олег Николаев тепӗр виҫӗ кунтанах инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерес ыйтусемпе ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. Унтан манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова хыпарлать. Промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ тата республикӑри аталану корпорацийӗ. Ҫак икӗ пӗрлешӳре те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Малалла вӗсен никӗсӗ ҫинче Чӑваш Республикин аталану институчӗ тӑвӗҫ. Вӑл инвестици хывмалли бизнес-проектсене пуҫламӑшӗнчен тытӑнса вӗҫне ҫитичченех пӑхса, пулӑшса пымалла. Аталану институчӗн тивӗҫӗ ҫакӑ пулмалла. Унӑн ӗҫ-хӗлне тата аталанӑвне вара сӑнав канашӗ пӑхса тӑрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑй ертсе пырӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ тата республикӑри аталану корпорацийӗ мӗншӗн яваплӑ пулнине палӑртса ҫитермелле. Ҫитес эрнере сӑнав канашӗн ларӑвӗ пулать. Унта вара яваплисем инвестици проекчӗсене укҫа-тенкӗпе мӗнле пулӑшнине, бизнеса тӗрев пама тивӗҫлӗ пӗрлешӳсем мӗнле йӗркепе ӗҫлемеллине сӳтсе явӗҫ. Сӗт сутассин ӳсӗмӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Кӑҫал 40 тонна хатӗр сӗт продукцине Узбекистанпа Украинӑна ӑсатнӑ. Экспортӑн ытларах пайне Шупашкар хулин сӗт-ҫу завочӗ хатӗрленӗ. Пӗрлешӳ аталансах пырать, ҫак эрнере унта ҫӗнӗ лини те хута ячӗҫ. Шупашкар хулин сӗт-ҫу заводне 2 ҫул каялла тӗпрен ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн уҫнӑ. Унтанпа предприяти кӑларакан юр-вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче пурӑнакансем те, чикӗ леш енче тӗпленнисем те хаклама ӗлкӗрнӗ. Ҫапла ҫӗнӗ технологиллӗ иккӗмӗш цех ӗҫлеме пуҫларӗ кунта. Пӗр сехетре 6000 хутаҫ таран сӗт таврашӗ хатӗрлесе кӑларма май парать вӑл. Сӗтӗн тӑхӑрвунпилӗк процентне предприяти хамӑр тӑрӑхран туянать. Пысӑк пайӗ хушма хуҫалӑхсенчен килет. Халӑха ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Чӗртаварӑн сутлӑх хакне тивӗҫлӗ шайра йӗркелесе пырас енӗпе ҫитес вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем тӑвассине палӑртрӗ Олег Николаев. Министр доклачӗ тӑрӑх паянхи сӗт хакӗ 15 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫлӗ ҫӳревре эп хам енчен министр ҫак финанс министрӗпе ял хуҫалӑх министрне тӗллев лартса хутӑм. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хушма хуҫалӑхра сӗт тӑвакан ҫынсене пулӑшу памалли пирки. Ҫак пулӑшӑва ҫитес вӑхӑтра эпир мӗнле ҫитерессине палӑртса хурӑмӑр. Унӑн калӑпӑшне те тата йӗркине те хамӑр правительство йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетӗпӗр. Предприятин тӗллевӗсем пысӑк. Малашне кунта виҫҫӗмӗш лини хута яма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе хатӗр продукцие Узбекистанпа Украинӑна ӑсатнӑ пулсан ҫитес вӑхӑтра Казахстанпа Арменине те сутма палӑртаҫҫӗ. Ку эрнере Олег Николаев ялсемпе хуласенче те, ӗҫ пӳлӗмӗнче те вуншар тӗлпулу ирттерчӗ. Раҫҫей Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Николай Федоровпа республика пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӑтӑшах сӳтсе яваҫҫӗ вӗсем. Олег Алексеевич республикӑн пӗрремӗш президентне Николай Васильевича малалла та парламентӑн ҫӳлти палатинче Чӑваш Ен ячӗпе ӗҫлеме ыйтрӗ. Сирӗн ҫакӑ лайӑх пулса пырать. Ҫитменнине эсир тӑван чӗлхесен аталанӑвӗн фондне те ертсе пыратӑр, терӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федераци Канашӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров шаннӑшӑн, малашне те пӗрле ӗҫлеме кӑмӑл тунӑшӑн тав турӗ. Аваллӑх тата малашлӑх. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Апла пулсан хыҫа ҫаврӑнса пӑхса малашлӑх валли ҫӗнӗ тӗллевсем, ҫӗнӗ аталану майӗсем палӑртмалла. Республикӑн малашри аталанӑвӗн ҫул-йӗрне видеокӗпер мелӗпе иртнӗ конференцире сӳтсе яврӗҫ. Ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем, аслӑ шкул ӗҫченӗсем, аспирантсем Zoom-порталта уҫҫӑн хутшӑнса пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнӗ меслетпе пулин те конференци йӑлана кӗнӗ йӗркепех иртет. Кунта тӗрлӗ секцисем ӗҫлерӗҫ. Культура аталанӑвӗ, социаллӑ тытӑмри ҫӗнӗлӗхсем, инноваци утӑмӗсем. Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарать пулин те халӑх историйӗ, кун-ҫулӗ авалтанах пырать. Паянхи кун та хамӑрӑн пуян историе, йӑла-йӗркене, чӗлхене, культурӑна сыхласа хӑварма патшалӑх та майсем туса пани паха, палӑртрӗ ларура Олег Алексеевич. Тӑван чӗлхене упраса хӑварассипе ҫӗршывӑн тӗп саккунне те улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑ вара патшалӑх кашни ҫынна тимлӗх уйӑрнине тепӗр хут ҫирӗплетсе парать, терӗ республика ертӳҫи. Олег Николаев хушӑвӗпе халӗ чӑваш чӗлхине упрассипе, аталантарассипе патшалӑх программи хатӗрлеҫҫӗ. Республика кунӗ пирки паянхи кӑларӑмра татах та калаҫӑпӑр-ха. Тата уяв вӑл юрӑ-ташӑ кӑна мар-ҫке. Ӑна хатӗрленсе нумай ӗҫ те тумалла. Строительсен те палӑртса хуни чылай. Олег Николаев вӗсемпе кӗҫнерникун тӗл пулчӗ. Ыйту сахал мар ҫурт-йӗр ҫӗклекенсен. Паянхи лару-тӑрура нумайӑшӗ йывӑрлӑхра. Вӗсем те патшалӑх пулӑшӑвне шанаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен темле кӑткӑслӑхран та тухма пулать, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Шупашкар сӑн-сӑпатне ҫӗнетесси пирки те пулчӗ калаҫу. Шел пулин те, иртнӗ ҫулсенче ҫӗкленӗ нумай хутлӑ капмар ҫуртсем тӗп хула илемӗпе киленме чӑрмантараҫҫӗ. Хальтен вӗсене ишсе тӑкаймӑн. Анчах та ҫакна шута илсе малашне килпетсӗр ҫурт-йӗр тӑвас марччӗ. Ҫапла чӗнсе каларӗ Олег Николаев Шупашкар архитектуришӗн яваплӑ ҫынсене. Республика ертӳҫи Ҫӗнӗ Шупашкара та ҫитсе килчӗ. Чӑн малтан ачасем ҫӗкленӗ ыйтӑва тишкерчӗ. Унти шӑпӑрлансем картадром хута ярасшӑн. Кун пирки вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне социаллӑ ушкӑнра видеоҫыру та янӑ иккен. Ҫӗнӗ Шупашкартан Алексей Зотиков корреспондент хыпарлать. Ҫамрӑк инженерсем хурҫӑ кайӑк моделӗсене пухаҫҫӗ. Кунти кружок 30 ҫул ытла ӗҫлет. Пуҫтарнӑ самолетсене тӗрӗслеме, ӑмӑртусене хатӗрленме ятарлӑ лапам кирлех. Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарта картадром пулассине шантарчӗ. Анчах кӑҫал мар, ҫитес ҫулта. Картадром хыҫҫӑн Олег Алексеевич Олимп резервӗн шкулне ҫитрӗ. Кунта 2006-мӗш ҫултанпа тапхӑрӑн-тапхӑрӑн юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетика манежӗнче 50 метр тӑршшӗ бассейнра республикӑри кӑна мар, Раҫҫей шайӗнчи спорт ӑмӑртусем те ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вара ирӗклӗ майпа кӗрешекен, волейбол, бокс тата сӗтелҫи теннис спорт тӗсӗсем валли ятарлӑ залсем хута ямалла. Ку ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 132 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули спортпа кӑна мар, промышленноҫ хӑвачӗпе те палӑрса тӑрать. Кунта республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ предприятисем вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл «Химпром» пӗрлешӳ. Заводра 2022 ҫулта водород шӗвекӗ кӑларма пуҫлӗҫ. Ку вӑл 100 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫуртсене ӑшӑпа, ҫутӑпа 3-мӗш станци тивӗҫтерет. Кӑҫал унта тӗп юсав ӗҫӗсем палӑртнӑ. Вӗсем ҫу уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫласан кӑмакари сывлӑш температурине хӑпартма, кӑмакан тухӑҫлӑхне ӳстерме май пулӗ. Эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хулара территория опережающего социально-экономического развития тӑвасшӑн. Ҫавӑн пек заявкӑна эпир панӑ. Пирӗн заявкӑна пурнӑҫа кӗртсессӗн Ҫӗнӗ Шупашкар территорийӗнче валах пачахла урӑхла питӗ лайӑх ҫӑмӑл налог условийӗсем пулаҫ тата ытти условисем бизнес валли ҫӑмӑллӑхсем пулаҫ. Ҫавӑнпа та паллах кунта промышленность потенциалӗ тата пысӑкрах пулать. Ҫивӗч ыйтусене Олег Николаев вырӑна ҫитсе татса пама тӑрӑшать. Хӑй куҫӗпе курса, ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлет вӑл. Нумай хутлӑ ҫурт картишӗсемпе тротуарсене юсама республикӑра кӑҫал 1,5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен муниципалитетсен хут ӗҫӗсене вӗҫлесе аукционсем ирттермелле пулнӑ. Анчах та, шел пулин те, чылай ҫӗрте ӗҫе вӗҫлеймен. Мӗншӗн-ха? Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев эрнекун район пуҫлӑхӗсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар пек. Укҫа пӑхса хунӑ, районсене ҫитернӗ. Малтанах хут ӗҫӗсене ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче вӗҫлемелле пулнӑ пулсан, ӑна тата тепӗр уйӑха тӑснӑ. Анчах ку вӑхӑт та ҫитмен. Район ертӳҫисем тӗрлӗ сӑлтав тупма хӑтланчӗҫ пулин те, Олег Николаев районсемшӗн ку кӗтменлӗх пулнипе тата кун пек калӑпӑшлӑ ӗҫ тума хатӗр маррипе ҫеҫ ҫыхӑнтарчӗ. Чи малтанах халӗ халӑхпа тӗл пулса мӗншӗн ӗҫсем халӗ те пуҫланманнине ӑнлантарма сӗнчӗ вӑл. Паллах, юсама палӑртнӑ мӗнпур картишпе тротуара ҫӗнетӗҫ. Анчах халӗ васканин усси ҫук. Хутсене хатӗрлесе аукцион ирттериччен кӗркунне ҫитсе каять. Хӗлле ӗҫ туни вара харама кайӗ. Ҫавӑнпа та Олег Алексеевич программӑна 3 ҫула тӑсма сӗнчӗ. Анчах кӑҫал килӗшӳ тунисем юсава графикпах тӑвӗҫ. Кун пеккисен шутне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Улатӑр хулисем, Пӑрачкав, Элӗк, Канаш, Куславкка, Комсомольски тата Шӑмӑршӑ районӗсем кӗнӗ. Районсене панӑ укҫана вара каялла никам та туртса илмӗ. Ӑна район аталанӑвне хывӗҫ, чи ҫивӗч ыйтусене татса парӗҫ. Чылай ҫӗрте ӑшӑ пӑрӑхӗсем кивелсе юрӑхсӑра тухни палӑрать. Ку пӗр ен. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан патне клубсен юсавӗ чарӑнса ларни пирки пӗлтереҫҫӗ-мӗн. Олег Николаев культура министрне объектсене тишкерсе тухма сӗнчӗ. Укҫана усӑ курмалли тепӗр ҫӑлкуҫ – ӗне тытакан хуҫалӑхсене пулӑшасси. Паян Чӑваш Енре 22 пин хушма хуҫалӑхра 55 пин ытла ӗне. Халӑхран халӗ сӗте 15 тенкӗ те 90 пуспа йышӑнаҫҫӗ. Ҫулла чӗр тавар хакӗ яланах чакнине палӑртаҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Ку чӑнласах та хӑй хаклӑхран та пӗчӗкрех. Ҫавӑнпа та ялта ӗне шучӗ чакас хӑрушлӑх пур. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене ҫуллахи вӑхӑтра пулӑшмалли йӗркене ҫирӗплетме ыйтрӗ Олег Алексеевич. Укҫан тепӗр пайне шӑпах хушма хуҫалӑхсене пулӑшма тӑкаклӗҫ. Кӑҫал ҫанталӑк час-час улшӑнса тӑни ҫӗр ӗҫченӗн чӑтӑмлӑхне тӗрӗслет тейӗн. Юр, пӑр, ҫумӑр ҫуни, паллах, пысӑк чӑрмав кӳрет. Республикӑри хуҫалӑхсенче акма палӑртнинчен 2000 гектар ытларах та ӗҫе кӗртме ӗлкӗрнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассипе план тултарнӑ. Хальлӗхе 197 пин гектар ҫинче ҫурхисем вӑй илеҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кун ҫумне тата кӑштах гектар хушӑнма та пултарать. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑннипе республикӑри хӑш-пӗр хуҫалӑхра ҫураки вӗҫлеймен-ха. Ҫурхисенчен ытларах урпа акаҫҫӗ, 90 пин гектар ытла йышӑнать вӑл. Ҫумӑр пӑр ҫуни ҫӗрулми лартма чӑрмантарать пулин те ку енӗпе те кая юлман-ха. Ҫӗр халь пиҫсе ҫеҫ ҫитнӗ. Ҫитменнине пирӗн тӑрӑхра ир пулаканнине мар, вӑтам ҫитӗнекен ҫӗрулмие ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе 4300 ытла гектар ҫинче лартнӑ ӑна. Ҫакӑ планпа палӑртнин ҫурри пулать. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем ку енпе ӑнӑҫлӑ вӑй хураҫҫӗ. Ку районсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ лаптӑк 600 гектартан та иртет. Шӑмӑршӑсем плана тултарнӑ. Республикӑра нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма пуҫланӑ. Муркашпа Елчӗк районӗсенче 98 гектар лаптӑкра ешӗл массӑна тирпейленӗ. Ҫак эрнекун экологсен уявӗ пулчӗ. Экологи наци проекчӗ нумай ҫул выртакан ҫӳп-ҫап куписене рекультиваци тума май парать. Ҫак майпа элӗксем те аван усӑ кураҫҫӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Ку ҫӳп-ҫап тӑвӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Элӗк салинчи тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен пӑшӑрханӑвӗ те ӳссех пынӑ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли 8 гектар тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче хытӑ каяш купи сарӑлса выртать. Шӑрши вара пӗтӗм таврана ҫавӑрса илет. 2013 ҫулта эпир проект заказать турӑмӑр район укҫипе. 2018 ҫулта Росприроднадзор экспертиза витӗр проектне кӑлартӑмӑр. Вара тепӗр ҫулта эпир Центр ценообразования Минстрой Чӑваш Республикин Минстройӗнче тоже экспертиза тухрӑмӑр. Вара эпир кӗрсе юлтӑмӑр Раҫҫей Федераци нацпроекчӗ экологи проект. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 24 миллион та 644 пин, республика хыснинчен 236 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. План тӑрӑх рекультивацие чӳк уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Подрядчик утӑ-ҫурла уйӑхӗнче ӗҫе пӗтерме шантарать. Ҫакӑн евӗрлӗ каяш куписем малашне пулмалла мар. Кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси Чӑваш Енре малаллах пырать. Ҫак Раҫҫей патшалӑх программипе кӑҫал республикӑра 6 вырӑнта юсав ирттермелле. Асӑннӑ программӑна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 174 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Нухрата ҫулсем тума тата юсама ярӗҫ. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур объекта та хаклашу иртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 7 ҫухрӑм ытларах такӑр ҫул пулмалла. Патӑрьел районӗ ку программӑпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта тӳрех 4 вырӑнта лайӑх ҫул терӗҫ. Шӑнкӑртам салинчи Уй-хир урамӗнче ҫутҫанталӑк каяшӗсене. тирпейлекен цеха кайма ҫул сарӗҫ. Кӗҫӗн Арапуҫӗнче те ҫул юсакансене кӗтеҫҫӗ. Кунта Октябрь, Пушкин тата Сад урамӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ. Улатӑр районӗнчи Восход поселокра тата Етӗрне районӗнчи Полянка салинче пурӑнакансем те такӑр ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ. Чӑваш Енри шкулсенче 140 пин ытла ача вӗренет. Вӗсен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Ҫавна май ачасене пӗр сменӑпа вӗрентес тесен хушма вырӑнсем кирлӗ. 2024-мӗш ҫул тӗлне вара республикӑри ҫулталӑк ҫурран аслӑрах ачасен пурин те садике ҫӳреме пуҫламалла. Ку енӗпе республикӑра ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта шкул ҫӗклеҫҫӗ пулсан Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулса курчӗ. Ку виҫӗ хутлӑ садике пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Аякранах курӑнса ларакан пысӑк кермен шӑпӑрлансене йышӑнма хатӗр. Пӗтӗмпе 12 ушкӑн пулӗ кунта. Ачасем мультфильмсем ӳкерме те, аграри енӗпе лаборатори ӗҫӗсем ирттерме те пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне лего-студи, робототехника, физкультурӑпа музыка залӗсем, медицина, апат-ҫимӗҫ блокӗ, бассейн тата ытти те пур. Тӑван халӑхӑн пуян культурипе паллаштаракан кӗтес те йӗркеленӗ кунта. Малашне ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле пуҫтарӑнса татах та интереслӗ авалхи экспонатсем шыраса тупма тӑрӑшӑпӑр тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вара ҫакӑнта занятисем ирттерме пуҫлатпӑр, ачасене чӑваш историйӗпе, культурипе паллаштарас шухӑшпа. Пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру вӗҫленсенех шӑпӑрлансем ҫӳреме тытӑнӗҫ садике. Ҫак куна, паллах, пепкеллӗ ашшӗ-амӑшӗ уйрӑмах кӗтет. Ачисем шанчӑклӑ алӑра таса та хӑтлӑ садикре пулсан вӗсен чӗрисенче лӑпкӑ-ҫке. Ҫапах та Ҫӗрпӳсене хумхантаракан ыйту та ҫук мар. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкула 1966 ҫултах хута янӑ. Паян кунта пин ытла ача вӗренет, анчах та 54 ҫул каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Юсав ӗҫӗсене ҫулсеренех ирттереҫҫӗ пулин те вырӑнӗ сахалтараххи пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та юнашар хушма ҫурт купаласан ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килӗ. 2025 ҫулччен пӗтӗмпе вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал шкулсем те ҫӗнӗрен хута ямалла. Вӗсенчен пӗри федерацин Атӑлҫи округӗнчи чи пысӑкки Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. 1600 вырӑнлӑх шкулта халӗ шалти юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Темиҫе спортзал, вӗренекенсен ӳсӗмне кура ик бассейн, стадион, шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, микрорайонта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ шкулта самбо спорт тӗсне те аталантарма палӑртаҫҫӗ. Тем пысӑкӑш акт залӗнче уявсем ирттерме те, пултарулӑха аталантарма та майсем ҫителӗклӗ пулмалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ шкул уҫӑлни ҫав тери пысӑк парне пулӗ. Республикӑри мӗнпур шкулта халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне сӑрласа ҫӗнетеҫҫӗ, теприсене вара тӗпрен юсаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрӑн вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулӗнче ӑс пухакансем ҫӗнӗ вӗренӳ тӗлне хӑтлӑ спорт залӗллӗ пулӗҫ. Уйрӑмах самбо спорт тӗсне кӑмӑллакансемшӗн ҫакӑ пысӑк парне пулмалла. Самбо. Ҫӗршывра, ҫав шутра пирӗн регионта аталанакан спорт тӗсӗ. Шупашкар хулинчи вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта самбо секцийӗ чылайранпа ӗҫлет. Икӗ профильлӗ класс кунта. Пӗтӗмӗшле 150 ача ҫак спорт тӗсне суйласа илнӗ. Миҫе пултаруллӑ самбист ҫак шкултан тухса тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫмен пулӗ. Шел те, шкулта аталанма майсем ҫителӗксӗр. Спортсменсем пултарулӑхне аталантарма маунтинбайк центрне ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне вара лару-тӑру улшӑнӗ. Шкулти спортзала юсама пуҫланӑ. Кунта самбо секцийӗсем иртӗҫ. Строительсем демонтаж ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Ҫитес вӑхӑтра электроэнерги пралукӗсене, вентиляци тытӑмне ҫӗнетӗҫ, ӑшӑ килекен ҫӗнӗ радиаторсем те пулӗҫ. Пур ҫӗрте те илем кӳртӗҫ. Унсӑр пуҫне ачасен хывӑнса тӑхӑнмалли ятарлӑ пӳлӗм те пулӗ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме 3 миллион та 400 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Объектри ӗҫсене шкулсенче самбо спорт тӗсӗ федераци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене строительство организацийӗ ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртать. Ҫӗнӗ спортзал ачасене спортпа туслашма хушма майсем парнелӗ. Вӗренекенсем вара халӗ каникулта. Ҫуллахи вӑхӑта ачасем тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ялта, асламӑш-кукамӑш, аслашшӗ-кукашшӗ патӗнче, теприсем вара лагерьсенче. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус алхаснипе лагерьсем ачасене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑна йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев лагерьсем хатӗррипе хатӗр маррине вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Чӑваш Енри 15 лагерь ачасене кӗтсе илме хатӗр. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен лагерьсенче пӗрремӗш смена уҫма палӑртаҫҫӗ. Анчах та хут ҫинче палӑртни кӑна ҫителӗксӗр. Чӑнах та ӗнтӗ ачасем лагере каясси ытларах республикӑри ситуацинчен килет. Пандемия вӑхӑчӗ иртсе кайсан, ситуаци пӑртак урӑхлансассӑн те эпир 1 июльтен ачасене лагерьсене кӗтсе илме хатӗр. Ҫакӑн валли лагерьсенче условисем туса панӑ, вожатӑйсене хатӗрленнӗ, вӗсене вӗрентнӗ, кирлӗ ӗҫлекенсене лагерьсен пуҫлӑхӗсем хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсене каласа парасшӑн, паянхи кун ачасене усӑллӑ канма, лайӑх канма условисем туса панӑ. Ҫапах та кӑшӑллӑ вирус алхасни ҫирӗп йӗркесем кӗртме хистет. Ытти ҫулсенче евӗр ашшӗ-амӑшне ачисене курма кӗртмӗҫ. Канакансен шучӗ те пӗлтӗрхин ҫурри кӑна пулӗ. Сӑмахран, «Хӗвел» лагерьте ҫулла кашни сменӑра 360 ача каннӑ пулсан, кӑҫал 180 ҫеҫ. Смена вӑхӑчӗ пирки калас пулсан, малтанласа вӑл 14 кун тӑсӑлать тенӗччӗ. Халӗ вара 21 кун таранах тӑсма йышӑннӑ. Ку вӑл ачасен сывлӑхне туллин ҫирӗплетес тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Эпир кӑҫал пӗрремӗш хут бюджетра укҫа пӑхса хӑварнӑччӗ. Ҫак лагерьсене пачах та урӑх сӑн-сӑпат та тата шалти тытӑмне те лайӑхлатма. Анчах та шел пулин те ҫак коронавирус инфекцийӗ алхасни пирки ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртеймерӗмӗр. Вот ҫавӑнпа та вӑл ӗҫе килес ҫул тӑсӑпӑр малалла. Лагерьсем ачасене кӗтсе илме хатӗр пулсан, Вӑрман юмахӗ санаторире хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта кӑҫал кӑшӑллӑ вирус ертме пултарнисене вырнаҫтарнӑччӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-мӗшӗнче обсерваторта пулнӑ ҫынсене кӑларса янӑ. Йӑлтах тасатнӑ хыҫҫӑн вӑл та ачасене хапӑл пулӗ. Малаллахи ӗҫе ҫак обсерваторта вырнаҫакан ҫынсене пурне те «Алый парус» подразделенинче вырнаҫтаратпӑр. Пирӗн санаторинче ытлашши массово вӑйӑсем пулмаҫҫӗ. Ытларах чир-чиртен юсанмалли меслетсем пулӗҫ. Врачсем, ытти сотрудниксем пурте ачасене кӗтсе илме хавас. Чи пӗлтерӗшли ачасен сывлӑхне упрасси, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса канӑва йӗркелесси, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йӑлана кӗнӗ пекех шкул ҫумӗнче сывлӑхпа кану лагерӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Анчах кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ҫивӗч лару-тӑрӑва пула кӑҫал вӗсем онлайн мелпе иртеҫҫӗ. Апла пулсан та ачасен тунсӑхласа алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Лагерь ертӳҫисем вӗсем валли пуян та кӑсӑклӑ мероприятисем йӗркелес тӗллевлӗ. Малалла вара Юлия Адюкова каласа кӑтартать. Да здравствуют каникулы! Ура, ура, ура! Кану кунӗсене ачасем хӑнӑхнӑ пек шкул ҫывӑхӗнчи лагерьте чупса, ушкӑнпа выляса ирттереймеҫҫӗ пулин те вӗсем пӗрлех, анчах килте, компьютер умӗнче. Хӗвел шевлипе вӑраннӑ хыҫҫӑн ачасем вожатӑйсемпе пӗрле сывлӑха ҫирӗплетекен хусканусем тӑваҫҫӗ. Унтан кашни кунах ӑсталӑх класӗсемпе онлайн-викторинӑсене, квестсене хутшӑнаҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти 59-мӗш шкул ҫумӗнчи лагерьти ачасем виртуаллӑ майпа тӗнче тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӗршывпа паллашаҫҫӗ. Лагерь вӑл хӑйне евӗрлӗ уяв кашни ачашӑн. Ҫавӑнпа та уяв ачасене те килӗшессе эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн онлайн лагерь пулсассӑн та вӑл пурпӗр унта интереслӗ самантсем пулаҫҫӗ. Мастер-классем, экскурсисем тата ытти япаласем кӗтеҫҫӗ пирӗн ачасене. Ҫавна май ҫавӑнпа та интереслӗ пулма кирлӗ. Пӗтӗмӗшле Шупашкарта шкул ҫумӗнчи 61 онлайн лагерь ӗҫлӗ. Анчах сменӑсем хӑнӑхнӑ пек 21 кун мар, 12 кун ҫеҫ пулӗҫ. Кунсеренех 8 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ачасем ҫыхӑнӑва тухса вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттерӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчи хушӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен хушма пулӑшу параҫҫӗ. Июнӗн 1-мӗшӗнчен 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫулхи ачасене ӳстерекен ҫемьесем пулӑшу укҫине илме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Чӑваш Енри пенси фончӗ пӗлтернӗ тӑрӑх паянхи куна ҫак пулӑшӑва илме 100 000 ытла заявлени ҫитнӗ. Пулӑшӑва 200 000 яхӑн ача тивӗҫмелле. Заявленисене малалла та йышӑнаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ҫырӑнма май пур. Ыйтӑва Маргарита Мельникова тӗпчерӗ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстерме тӑрӑшакан Григорьевсем хушма укҫа-тенке тивӗҫнишӗн савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Ҫемьере 5 ача-ҫке, пурне те пӑхмалла, аталантармалла, вӗрентмелле. Килте лармалли тапхӑр вара чылай ҫемьешӗн йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ. Ачасем валли хушма туянусем тума та тиврӗ, тет Татьяна Григорьева. Тӗпрен илсен, вӗсен кулленхи пурнӑҫне кӑсӑклатмалли хатӗр-хӗтӗр. Патшалӑх пулӑшӑвӗ питӗ туйӑмлӑ хальхи саманара пушшех. Вӑл укҫана ӗнтӗ эпир патшалӑх уйӑрса панӑ укҫана, кашни ачашӑн панӑ укҫана ачасем ҫине анчах тӑкаклама шутларӑмӑр. Кашнин хӑйӗн шухӑшне шута илсе, хӑйӗн ӗмӗтне шута илсе кашнинне. Пысӑк япаласенчен пирӗн компьютер ҫумӗн техники кирлӗ. Ҫав ксерокопи, сканер ҫав япаласем илесшӗн. Каларӑм ӗнтӗ, сӑмахран, крыша валли велосипед туянасшӑн. Ачасене валли, шкул валли шкул форми, спорт форми тата атӑ-пушмак. Вот унтан тата компьютерне те ҫӗнетсен юрать. Уже пирӗн халь вӑл кивелсе ҫитнӗ. Ҫавӑн пек только ачасем ҫине анчах пӗтерме шутлатпӑр. Григорьевсен ҫемье пуҫлӑхӗ кил-ҫурт хӑпартас тытӑмра вӑй хунӑран иртнӗ уйӑхсенче ӗҫсӗр ларнӑпа пӗрех. Ҫемье енчӗкне тултарма май килмен. Хушма пулӑшу пани ҫак тапхӑрта питӗ хаклӑ парне. Июнӗн пӗрремӗшӗччен эпир 10576 ҫемьене ҫак пӗр хутчен 10 000 тӳлемелли йышӑну турӑмӑр. Пӗтӗмпе июнӗн пӗрремӗшӗнче 1 миллиард та 500 миллион укҫа куҫарса патӑмӑр. Ҫак ҫемьесенче 150 000 ытла ача тивӗҫлӗ патшалӑх пулӑшӑвне пулчӗ. Ҫакнашкал заявленисене малалла та тӑсатпӑр. Аса илтеретпӗр, заявленисене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӗвӗн порталӗ урлӑ ҫырмалла. Ҫӑва тухрӑмӑр та кану пирки калаҫмасӑр епле чӑтайӑн. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 86 вырӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Пур хулапа районта та ӑшӑ ҫанталӑкра чӑмпӑлтатмалли хӑрушсӑр вырӑн пулмалла. Ҫак ӗҫе пур ял тӑрӑхӗнче те йӗркелесен тата та лайӑх пулмаллине каларӗҫ республика правительствин ларӑвӗнче. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Тимлӗхе ҫухатсанах унӑн тыткӑнне лекме пулать. Пӗлтӗр 20 ҫын путса вилнӗ. 30 ҫынна ҫӑлма пултарнӑ ҫӑлавҫӑсем. Шел, шыв ачасен пурнӑҫне те илсе каять. Ҫакӑн пекки икӗ тӗслӗх пулнӑ. Улатӑр хулинче, Патӑрьелпе Канаш, Пӑрачкавпа Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче иртнӗ ҫул путакансен хисепӗ ӳснӗ. Аслисенчен шыв авӑрне лекнисенчен 67 проценчӗ пырне хаяр шӗвекпе чӳхенӗ пулнӑ. Арҫынсем хӗрарӑмсенчен явапсӑртарах пулни те курӑнать. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартать. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен 14-шӗ шыва кӗме ирӗк паман вырӑнта путнӑ. Инкек хӑрушлӑхне шута илсе кӑҫал ку ыйтупа тата та яваплӑрах пулмаллине каларӗҫ ларура. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 80 ытла вырӑн пулмалла. Канашпа Улатӑр, Муркашпа Красноармейски, Елчӗкпе Шупашкар, Шӑмӑршӑпа Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутайпа Патӑрьел районӗсенче шыва кӗме ирӗк паракан вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫулсерен ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланатчӗ. Кӑҫал вара ӑна кӑшт каярах уҫӗҫ. Каникулта ачасен пушӑ вӑхӑт тем чухлех. Ашшӗ-амӑшӗ яланхиллех ӗҫре, шӑпӑрлансем вара килте пӗчченех лараҫҫӗ е ялта терӗмӗр. Канӑва ӑҫта ирттерсен те ачасене сӑнасах тӑмалла. Малтан ӳкнӗ хыҫҫӑн, конечно, хӑраса карӗ пире. Хамӑр та хӑраса кармӑр, куҫ умӗнчех пулса иртрӗ япала та. Велосипедпа ярӑнни ултӑ ҫулхи Всеволодшӑн инкекпе вӗҫленнӗ. Тимӗр ута нумаях пулмасть туянса панӑ ӑна. Ҫул тӑрӑх шухӑ хӑваласа пыракан ача транспорта чараймасӑр канава анса кайнӑ. Ӑнӑҫсӑр ӳксе аллине амантнӑ. Больницӑна выртнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ Всеволодпа ун пирки калаҫса илнӗ, чтоб малалла ашшӗ-амӑшне итлемелле пултӑр, чтобы Ҫавӑн пек травмӑсем урӑх ан пулччӑр. Мана халӗ сӑмах пачӗ, что атте-аннене итлеп терӗ, малалла ун пек хӑтланмасть терӗ. Ну, шанас килет ӗнтӗ, чтобы малалла ҫавӑн пек пултӑр. Шанни кӑна ҫителӗксӗр. Ачасене тимлесех тӑмалла. Пӗр ҫеккунт та куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫулла ачасем ытларах суранланаҫҫӗ-мӗн. Чылай чухне пусмасенчен, катаччисенчен, аслӑксенчен ӳксе суранланаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи инкексем те сайра мар. Халь тата ӑшӑ вӑхӑт пирки нумай халӑх кантӑксем уҫма пуҫлаҫҫӗ. Шкула ҫӳремен ачасем ҫак эрнере чӳречерен кантӑксем тухса ӳкни тӗслӗхсем те пур. Ачасем суранланнин сӑлтавӗ – аслисем пӑхса ҫитерейменни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене манни. Ачасене урамра, вӑйӑ, спорт лапамӗсенче, килте мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑмалла. Ачасем хӑйсен сывлӑхне сахалрах сиен кӳртӗр тесе вӗсем хыҫҫӑн пӑхсах ҫӳремелле. Хальхи ачасем ӗлӗкхи ачасем пек мар, ашшӗ-амӑшсене ытлах итлесшӗн мар, нумайрах интернетра лараҫҫӗ. Мӗнле калать, лайӑх ачана вӗрентес тесен икӗ хут сахалрах укҫа кирлӗ, икӗ хут нумайрах вӑхӑт кирлӗ. Ҫемьере ача пулсан, паллах, ку питӗ пысӑк телей. Ачасен куллипе ҫурт савӑнӑҫпа тулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Шишовсен ҫемйинче телейӗ вара, тен, 7 хут та нумайрах пуль. Ачасене хӳтӗлемелли кун уявӗ ячӗпе вӗсене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Шишовсемпе интернет урлӑ ҫыхӑнчӗ вӑл. Шӑпах ҫемьере ача хӑйне тытма вӗренет. Ҫынлӑх енӗсем те кунта аталанаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗнекенсем вара пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулмаллине ӑша хываҫҫӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Шишовсем ҫак сӑмахсене хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Воскресенье день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный, пора, красавица, проснись. Ҫемьере кашни ачан пултарулӑхне тупса палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ Шишовсем. 13 ҫулти Софья сӑвӑсем ҫырать пулсан, Серафим музыкӑпа кӑсӑкланать. Хальхи инструментсемпе кӑна мар, ӗлӗкхисемпе те выляма ӑста. Вӑл чан ҫапакансен шкулне пӗтернӗ. Пурте пӗрле вара ачасем хорта юрлаҫҫӗ. Ачасем пурте спортпа туслӑ. Ашшӗ вӗсене хӑйсене хӳтӗлеме вӗрентет. Аслисем кӗҫӗннисене пулӑшса пыраҫҫӗ. Кӗҫӗннисем аслисен сӑмахӗнчен иртмеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пӗр-пӗрне хисеплени, тӗрев пани ачасемшӗн пысӑк тӗслӗх. Ҫемьере ырӑ йӑласем те ҫирӗпленнӗ. Шишовсем йӑх-несӗл йывӑҫне тӗпчеҫҫӗ. Ҫакӑн урлӑ вӗсем халӑх историне, ҫӗршыв историне пӗлме, юратма вӗрентеҫҫӗ. Уявсене те йӑла-йӗркене пӑхӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ Шишовсем. Ҫулсерен сӑваплӑ вырӑнсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Пурнӑҫра килӗшекен професси суйласа илччӗр, ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫынсем пулччӑр, палӑртаҫҫӗ Сергейпе Ольгӑн ҫакӑ тӗп тӗллев. Сирӗн пек ҫемьесем ытларах пулсан тӗнче ырӑрах пулӗччӗ, вӑл ача куллипе тулнӑ пулӗччӗ, палӑртрӗ Олег Николаев пурне те уявпа саламланӑ май. Ачасем валли театр. Ҫакӑн пек ятпа республикӑра марафон уҫӑлчӗ. Ачасемпе шӑпӑрлансем килтен тухмасӑрах интернет уҫлӑхӗнче театр тӗнчипе паллашма, спектакльсем курса савӑнма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Килте ларсах асамлӑ юмах тӗнчине кашни шӑпӑрлан лекме пултарать. Кӑна пурнӑҫлама ачасем валли театр ятпа иртекен онлайн-марафон пулӑшать. Ӑна кӑҫал Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн ултӑ театр терӗмӗр республикӑра. Пур театрсем те ачасем валли ятарласа спектакльсем лартаҫҫӗ. Лартнӑ спектакльсене кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑсталӑх урокӗсем терӗмӗр. Ачасене тӗрлӗ пуканесем тунине, бутафорисем тунисене кӑтартса параҫҫӗ. Ачасемпе сӑвӑсем вулаҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ. Республикӑри кашни театр ачасем валли хӑйне евӗр пуян программа хатӗрленӗ. Спектакльсемпе ҫеҫ ҫырлахман артистсем. Ӑсталӑх класӗсемпе ташӑ урокӗсем, юмахсем, ятарлӑ онлайн-кӑларӑмсем те хатӗрленӗ вӗсем. Артистсемпе пӗрле марафона ачасем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем те хӑйсен пултарулӑхне уҫса пама пултарӗҫ. Театр марафонӗ Республика кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна ытти ҫулсенчи пек пурте пӗрле пухӑнса ирттерме май килмерӗ пулин те, ҫак кун никам та уявсӑр юлмарӗ тесе шанас килет. Шупашкарти ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрне ҫӳрекенсене, сӑмахран, мультфильмри сӑнарсем саламларӗҫ. Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрӗнче сипленекенсем патне фиксиксемпе тролльсем, Буратино тата ытти мультфильмсенчи сӑнарсем уяв умӗн ҫитрӗҫ. Кӗвӗ-ҫемӗпе зарядка тунипе пуҫласа малалла концертпа, вӑйӑсемпе тӑсӑлчӗ уяв. Ҫак уява йӗркелеме пулӑшаканӗ благотворительный фонд «Мы за право на жизнь». Ҫак ачасене савӑнтарас тесе парнесем илсе килтӗмӗр. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫакӑн пек ачасене пулӑшма пултарнӑшӑн. Яланах хатӗр сире те хаклӑ куракансем. Эпир йыхравласшӑн ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнма. Паян кунта 12 ача чылайӑшне килӗсене илсе кайнӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче тухса ҫӳреме юраманнине шута илсе ачасен пусма ҫинче тухса ҫеҫ савӑнма май килчӗ. Ҫапах та ку никамӑн кӑмӑл-туйӑмне те хуҫмарӗ. Паллах, парнесемсӗр те никам та юлмарӗ. Паян хӑмпӑсем кӑмӑла ҫӗклерӗҫ пулсан, ыран вара фломастерсемпе тата кӑранташсемпе ӳкерсе пушӑ вӑхӑта ирттерӗҫ ачасем. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ планне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Мероприятисен ытларах пайне ҫурла уйӑхне куҫарнӑ пулин те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче уяв пулнине туйса илӗпӗр-ха. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх пултарулӑхӗн «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль ҫӗршывӑн культура пурнӑҫӗнче паллӑ вырӑн йышӑнать. 20 ытла ҫул пыраканскере кӑҫал онлайн мелӗпе ирттерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне онлайн мелӗпе «Мӑнаҫлан Чӑваш Ен» юрӑ марафонӗ, 100 000 юрӑ ҫӗршывӗнче концертсем, Чӑваш Ен пирки юрлатпӑр флешмоб тата ытти те иртӗ. «Нарспи» мюзикла вара уҫӑ тӳпе айӗнче кӑтартасшӑн. Салам сӑмахӗсене ҫӗршывӑн чылай кӗтесӗнче пурӑнакансем вӗҫертме пуҫланӑ та. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ тӗп мероприятисем ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче хула кунӗнче юсаса ҫӗнетнӗ Хӗрлӗ тӳремре иртӗҫ. Вӑл театрализациленӗ мероприяти, Чӑваш Республикине халалланӑ программа. Вӑл программӑра эпир Чӑваш Республикине туни историйӗ пирки тепӗр хут кӑтартатпӑр. Театрализациленӗ пирӗн актерсем, пирӗн чи пысӑк коллективсем, солистсем пурте унта тухаҫҫӗ. Эпир программа хатӗрлесе ӑна кӑтартатпӑр. Унсӑр пуҫсӑр хула чи пысӑк урамӗсенче Ленин тата Маркс проспекчӗсенче районсем килсе хӑйсен пултарулӑхне кӑтарчӗҫ. Унта сценӑсем пулӗҫ, унта вӗсем хӑйсен юрри-ташшине кӑтартӗҫ, хӑйсен апат-ҫимӗҫне кӑтартса пире пурне те кӗтсе илӗҫ. Уяв республикӑри районсене те ҫитӗ. Халӗ 100 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ онлайн-марафон пырать. Вӑл муниципалитетран муниципалитета куҫса унти паллӑ ҫынсемпе, пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарать. Ҫӗртме уйӑхӗнче марафона Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Шупашкарпа танах ку район та юбилейлӗ пулӑмсен лапамӗ пулӗ. Чӑваш Ен ман чӗрере. Республикӑра пурӑнакансем юрӑ-кӗвӗ, ал ӗҫ тата сӑвӑ урлӑ тӑван ене мухтаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене вӗсем республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ онлайн-конкурса ярса панӑ. Халӑх пултарулӑхне Надежда Яковлева тишкерчӗ. Ҫӗр иртӗ, кун иртӗ, ҫулсем иртӗҫ, начарри те лайӑххи те хыҫа юлӗҫ. Ҫутҫанталӑк пахалӑх культури анчах ӗмӗрлӗхе. Савнӑ тӑван ен, чун ҫанталӑк, юнашар пурӑнакан ҫынсем ҫинчен тӗплӗн пӗлес килет. Конкурсӑн тӗп тӗллевне унта хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсенче палӑртаҫҫӗ. Ҫемье, тӑван халӑх историне пӗлсен, йӑла-йӗркене хисеплесен ҫеҫ пирӗн малашлӑх пур. Тупӑшӑва Вӗрентӳ министерстви пенсионерсен пӗрлешӗвӗпе, общество палатипе тата ашшӗ-амӑшӗн канашӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑран вӗсемпе пурте паллашма пултарнӑ. Куракансемех хӑйсен сасӑлавӗпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Ҫак кунсенче ҫемьесем килӗсенче лараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри кичемленсе ларнӑ вӑхӑтра теприсем хӑйсен пултарулӑхне аталантарса ҫак тата ытти конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, тупӑшу интернет уҫлӑхӗнче иртнӗрен унта ытти регионта пурӑнакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сургутри Якимовсем ҫапла тунӑ та. Вернулись братья домой, мама у них спрашивает. Сынки, не вы ли развеяли по полю зерно этого мальчика? Старший сын отвечает. Что ты, мам, зачем я буду позорить себя такими пустяками? Чирковсем акӑ ҫил ачисем юмах тӑрӑх спектакль лартнӑ. Пуканесене те хӑйсемех ӑсталанӑ. Ҫак ӗҫпе вӗсем «Театр пултарулӑхӗ» номинацире палӑрнӑ. Конкурса хутшӑнакансем вара хӑйсен ҫемйин тата республикӑн историне халӗ ытларах пӗлеҫҫӗ. Уяв тӗлне Раҫҫей почти чӑваш тӗрриллӗ марка та кӑларнӑ. Унта Екатерина Ефремова маҫтӑр 1940-мӗш ҫулсенче тӗрленӗ минтер пичӗн пӗр пайне сӑнланӑ. Ӑна 180 пин тиражпа кӑларнӑ. Раҫҫей почти ҫак ярӑмра тутар, карел тата мари тӗрриллӗ маркӑсем те пичетленӗ. Тӗрӗ кашни халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртать, ун пуян историне сӑнлать. Марка кӑларакансем ҫакна та шута илнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче тӗп почтамтра ӑна ятарлӑ уяв штемпелӗпе ҫирӗплетме пулать. Ҫитес вӑхӑтра вара чӑваш гербӗллӗ марка тухӗ, ун ҫине ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче штемпель лартма пулӗ. Наци телекуравӗ те республика кунӗ тӗлне ятарлӑ кӑларӑмсем хатӗрлет. Пӗрлех пуласчӗ. Пирӗн ҫитес тӗлпулу вара тепӗр эрнерен. Унччен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.